Muy buenas tardes, soy Wilmer Rodríguez Mecánico, tengo un 1999 Jeep Grand Cherokee. Bueno, le puedo mostrar en sí el problema. Antes que todo me gustaría que se suscribieran al canal de YouTube. Les voy a mostrar algo, como les digo, se lo voy a explicar casi mente. En este caso tenemos este Jeep, ¿verdad? El problema de este Jeep, bueno, se ha recalentado el gasque, pero les quiero mostrar otro problema. Yo le probé la compresión a este carro y en sí la marca 90, pero como que la pierde la compresión. Entonces, pero en este caso yo tengo esta cámara aquí que la tengo conectada al pistón número 6 que es allá, y en este caso en sí yo les quería mostrar que cuando yo giro aquí y la válvula va abriendo, cuando abre se cierra, ella sola se cierra sin ni siquiera mover aquí, se cierra, ella sola se baja. Entonces me di cuenta que ese es el problema que tenía, porque ese pistón también, ese cilindro falla. En este caso, en el caso de ahorita, como posiblemente el aceite ya esté frío, y cuando el aceite está frío se vuelve grueso, por esa razón ya no se baja. Pero en el momento que yo lo probé, que fue ayer en la noche, yo le giraba el cigüeñal y la válvula abría, pero ella sola se bajaba. Entonces el problema de este carro es que el lifter de esa válvula ha de estar dañado o pierde ya la presión. Entonces lo vamos a cambiar. Entonces es la razón porque el cilindro número 6 falla. Y bueno, yo estoy tratando de hacer este video para mostrarle un poco esto, porque como les digo, se hace difícil saber en veces, porque yo miraba que marcaban 90, 120, pero como que se bajaba, como usualmente en el marcador cuando tú chequeas, se queda la aguja aquí, si marca 90 se queda aquí, en este caso marcaba 90, pero se iba bajando despacio. Entonces, como pueden ver ahí, ya está cerrando bastante ya la válvula, miren. Pues ahí pueden ver que ya se ha cerrado, entonces a lo mejor ahí está dañado el lifter, o no sé cómo le llaman ustedes, pero mira, ahí está, ella sola se ha cerrado ahí. Entonces me di cuenta, entonces con esta cámara pude revisar cuál era el problema. Pensé que la válvula estaba como craqueada, pero en este caso es que ella sola se cierra. Entonces ahí les dejo este video y espero que se suscriban, ojalá les sirva, porque igual yo estaba un poco preocupado porque yo no le encontraba el problema, pero como digo, tenía esta cámara y probé y me di cuenta que el lifter de esa válvula está dañado, porque posiblemente abra pero pierde la compresión, entonces eso hace que el motor falle, y casi lo hace en caliente. Cuando está frío no lo hace, y entonces por esa razón es que falla cuando está caliente, porque como el aceite se vuelve más delgado, entonces ya el lifter pierde ya la presión y hay una fuga. Pues a lo mejor tiene fuga y el lifter ya no guarda la presión de aceite, entonces ya no mantiene, ya no abre la válvula ni la mantiene bien cerrada. Entonces ese es el problema, como pueden ver ahí, y acá se cerró bastante, pero cuando está el motor caliente o el aceite está caliente, ella sola se baja rapidito. Como les digo, lo tengo desarmado y lo dejé desarmado desde ayer, que ayer fue que lo probé, pero se me olvidó pues grabar el video.